En berdad nos tin un miho bista, vooral pa e prome 6 lunanan pa locual cu ta parlamento. Den esaki mi bisa bo ta separa entre preparacionnan inhoudelijk, locual ta cas, tur bo reglanan, bo conan, y tambe bo preparacion pa locual cu ta reunion. Den caso aki, otro siman nos tin pendiente un cha, esey pa nos por tuma cierto decision final. Den esaki, uno, ta un decision cu a tuma, esey ta acceso aki na parlamento digitalmente, swipe access, cu hende ta drenta cu ne, esey ta cla, esey ta bon pa 1 februari e ta in place. Awor cu nan ta terminando e contrato cu e compania y naturalmente e personanan encarga cu locual cu ta control pa locual cu ta recarga seguridad, etc. Unda cu nan pone bon cla como voorzitter, ami no tin nada di haber den dje. Kiermen ami no ta controla hende, nada di hende, e ta cay den bedrijfsvoering, naturalmente griffier. E dos persona encarga cu esaki, presidente como presidente bo ta keda aleha, bo tambe un parlamentario, bo tambe mester por cumpli cu regla. Banda esey, nos ta a termina e huishoudelijke regels, esey ta compilacion di locual cu ta tin caba y naturalmente un par di regla nobo cu a bin for di trahado na mes y nos lo presenta na cha y busca wak pa si parlamentarionan tin mas cos pa agrega, haci pa cambio y pa por ta cla pa e por ta in werking tambe na e prome na siguiente reunion. Codigo di conducta tambe, m'a traha full un raamwerk completo, un nos bisa un ontwerp y esey mi ta entrega tambe na nan y awor e via e comision cha y awor parlamentario da chance di repasa, duna nan feedback, si nan kier cambio y si nan kier algo otro nan mes traha na e momento. Esey ta locual cu m'a añadi pa nan. Tambe e comision di verzelfstandiging, tambe nos tabatin un decision cu nos tambe atende cu e parti verzelfstandiging y tambe locual cu ta DW, nos ta warda e planificacion, e persona ta den exterior, ta back y awor nos tin e proceso pa aproba e planificacion y pa cuminsa aanbesteding pa e parti patras di parlamento pa nos drecha. Kiermen esey ta in het kort locual tambe pasa aki den, pa locual ta trata reunion publico pa e luna aki. Tambe nos tin pa cha mi ta entrega tur e amiendanan di comision pa locual ta ombudsman y hunto mi ta spera di manera madura nos por sali for di nan y naturalmente por fin Aruba por tin su ombudsman. Banda esey bo tin e landsverordening aanpassing invoerrecht bouwmateriaal, tambe ta cla, esey tambe nos ta bay roep op. Dus e dos leynan ey e luna aki tin prioridad, si otro ainda falta NAF pa drenta, pa asina nos por schedule in. Pa locual cu ta trata e LIM, tambe cu ta un punto hopi discuti desde cu mi in october mi ta scucha storia ey, tambe ta na parlamento den proceso, dia 7 di januari ta ultimo dia pa haci pregunta y un bes cu esaki ta cla ta bay gobierno, gobierno tin 13 contestacion y si nan acelera e proceso mi ta kere prome siman februari ya esaki lo ser trata aki den. E unico espera cu nos tin awor aki nan ta e begroting 2022 cu mi a wak ta na Raad van Advies, cu si bo sigui calculo den ongeveer 3 a 4 siman e mester por ta den parlamento. Dus esey tin den tapadera e mi ta aña ban bisa bo tin cu prepara bon bo reglanan, bo con in place pa bo por ranca bay. So esey ta un di e problema mas grandi cu m'a den parlamento, cu nos tin hopi regla, pero tur ta riba den laira. Nada por escrito y m'a copy hopi di Hulanda, Hulanda tin tur cos riba nan website. Kiermen un bes cu esaki ta aproba, nos lo pone riba website tambe pa pueblo wak tur e reglanan, tur hende pa sa di adelanta e ball game aki nan. Pues esey mi ta kere ta importante, pasobra bo por trek hende na su orea, bo ta bisa pa aki un regla aki nan, bo tin cu cumpli cu regla, pasobra mi ta kere tanten cu no tin nada skibi, abo mes por skibi reglanan aki den. Kiermen esey ta locual cu ta e cambio mas importante cu tin, pa locual cu ta parlamento y naturalmente nos lo wak movecion pa locual ta edificio tambe.